kuleja dinanga mu nzubu ne kuludika bana babu bua kabayi kupambuka njila. Mulayi wa Amerika udi utulongesha ne, muntu ne muntu udi ne tshia kuitaba bujitu buende. Kadi tuetu bonso bu tshisumbu tshimue tudi ne tshia kuditanta bua kumuambikabu ne kubukepesha pa makaya ende. Mutudi tuluangana bua kufikisha mulayi wa Amerika ku bianza bia ndelanganyi yetu, ke mutudi ne tshia kufikisha mulayi eu ku ntengu inayi ya pa buloba. Pa muanda eu, Muanda wa nganyi udi mua kuludika Amerika biakane bua kulama muaba wenda wa muan'a buta mu bukua bisamba? Ndi muindila John McCain ni makasa abidi. Pikalaye mukola, netuambilangana nenda patoka ku bualu bumue ku bumue. Kunyima kua mvita ivua Al-Qaida mutubunda ku tshidimu tshia 2001, tuetu bonsu tuvua bajuka kulu bua kukuata Oussama Ben Laden ku Afghanistan. Pamutu pa kulonda njila eu, George Bush ke kuvua kupumuna mvita mikuabu ya tshianana ku Irak. Mvua muimana kumpala kua batshipuita ne bakulumpa ba mabala bua kumvuija ne, tudi ne tshia kushiya mvita ya ku Irak ku luseka kutangija makanda etu ku Afghanistan bua kuanji kukuata Ben Laden ne kumupesha dinyoka bua lufu luvuaye mubueja mu Amerika. Kadi John McCain kuimana kulu e kuandamuna ne, Katuena mua kukengesha meji bua Afghanistan to, tudi tubuelamu, tutapa tualukila diakamue kumbelu. Lelu eu, John McCain udi unuambila ne bua tshinji tshienda kumutuya anu yeye mukuata Ben Laden ne bianza ne bipatangana nenda too ne ku tshiibi tshia ku Ngena. Mmunyi mudi John McCain mua kuipatangana ne Ben Laden too ne ku Ngena padi John McCain utshina kufika ku buina budi Ben Laden musokoma ku Afghanistan? Patudi tuakula pa ditunga dietu ndibuela mabanza bungi budi kabuyi kumvuija anu bua mvita ya ku Irak. Bantu bonso, nansha bavua basaka tshiluilu tshietu ku mvita, nansha bafidi ba ngenyi ba George Bush, nansha mbulamatadi mupiamupia wa Irak, bantu bonso badi bajinga kukosesha mvita eyi. Kadi John McCain kena musua kukudimuna lungenyi, utshidi anu utungunuka ne kubenga kuitaba tshilema tshienda tshia kumpala. Amerika kena musua mulombodi wa mapapa to. Bua kusungila Amerika, tudi basua president udi mua kuteleja bantu ne kubaludika kumpala. Katuena basua kupingana tshianyima ku buenzenza bua kale. Kuena mua kutshimuna nyangalakata ya lonji idi mitangalakangana mu matunga 60 mu diluisha anyi dikuata dia ditunga dimuepele bu Irak to. Kuena mua kusungila Izalele munkatshi mua baluishi benda anu mu diela dia mbila ku Washington to. Kuena mua kukokesha ditunga dia Russia paudi upepeja malanda a benyi ne kuyi unemeka bibalu ne matunga a balunda betu to. John McCain yeye musua kubuluka ne kuluangana lubukabuka bu George Bush ki mbualu buetu to. Tuetu bena Amerika katuena basua kubuelakana mu bulowa biabu to. Tudi basua majimbu mapiamapia a tshikondo tshia lelu. Tudi bena tshisumbu tshia Roosevelt, bena tshisumbu tshia Kennedy. Kakuena muntu udi mua kutupotela ne tuetu ba-demokrate katuena mua kulama anyi kusungila Amerika to. Ngenyi yonso ivua baludiki ba Amerika, ba-demokrate ne ba-republicain bakungija bidimu ne bidimu bua kusuisha ditunga dietu mu bukua-bantu, George Bush ne John McCain mbayidiatakaja ku makasa ne tshididi tshiabu tshia tubazubazu. Tudi batuila muaba eu lelu bua kuibakilula ne kuakaja bionso bidibu bakodiakaja. Patuangata bukalenga, muntu kakupotela Amerika to. Netuenza bionso bidi bikengela bua kusungila bena Amerika ne bintu biabu. Kadi netukuata bingoma ku bianza anu padi bualu bukola anyi tshilumbu tshitonda. Katuakutuma bana betu mu mvita ya tshianana bua kufuna bukola katuyi bamanye tshitudi tuluanganyila ntshinyi. Netujikija mvita ku Irak, netuipata bena Taliban ne banyangalakata ba Al-Qaida bua kupingaja ditalala ku Afghanistan. Netutantshisha mamanya mu tshiluilu tshietu bua kumona mua kutshimuna mvita mipiamipia idi mua kutukuata malaba. Bua mudimu kuakana bimpe, netuenza bionso bidi bikengela bua kudia biovu ne bisamba bidi mua kutumika netu bua ditunga dia Iran kadipetshi mushindu wa kukungija mamanya a kuenza nawu bingoma binene bia muambuyi bidi bifuana mua kulua kujula ndululu munkatshi mua matunga a mutu wa diba. Netutua ndondu ne balunda betu bua kubatamija mabaja a ditunga dia Russia. Netuenza bionso bidi mu bukokeshi buetu bua kuluisha biyole bia tshipungu tshipiatshipia tshia 21. Ditampakana dia bunyangalakata ne bingoma bia muambuyi, divulangana dia masama ne nzala, ditampakana dia bupela ne mvita ya dibutulangana. Netulepesha lungenyi mu mianda ya tshiakanyi bua kuondopa kadibulunga ketu ka buloba. Tudi ne tshia kukumbaja bionso ebi bua Amerika apingana muvuaye diambedi, tshisokomenu tshia ndekelu, nzubu wa muinda ne lupandu, muaba udi bonso badi baluangana bua manema a bantu ne bupole pa buloba batangija mesu ne banyemena padi midima ne mashika bibakuata. Malu aa ke adi antonda munda, ke malu andi musua kutuisha ne mukalenga John McCain. John McCain kena mua kunsesuka mu njila eu to, bualu bena Amerika kabena basua kujimija diba diabu anyi kututeleja mu dituishangana dia malu a tshianana adi kaayi ne mushinga bu nnganyi udi ne lungenyi lukumbana, nnganyi udi mutamba kunanga ditunga, nnganyi udi bidieku bidieku. Bonso buetu tudi bamanya ne, dinanga dia ditunga kadiena dilondesha ku bisumbu bia politike to. Mundi munanga ditunga edi, ke munudi badinanga, ke mudi John McCain mudinanga. Mu tshiluilu tshietu, tudi ne ba-demokrate kumue ne ba-republicain. Bamua dia mvita badi baluangana, batuka mashi, batapika mputa, bafua ku luamba, ki mbasalayi ba tshisumbu kampanda anyi kansanga to. Mashi adibo bitshikija mu mvita adi amata panshi bua kusungila bana ba bena Amerika bonso basanga nteta. John McCain teya matsheba bimpe, tuetu bonso tudi bananga ditunga dietu.